paberitest leidsime, kuidas 1874. aasta 23. aprillil ostis siis Jüri Nurme paruni proua Pauline von Maidellilt Vahemetsa koha ja jäi tema võrglaseks. Hiljem siis Jüri ja Jüri naine ja kes see oli ema, see teine? No, see oli tõed need. Ja siia tuli siis Jüri naise õemees nagu poolt kohta pidama ja hakkas taotlema siis seda omale. Ja 1913. aastasel lõpuks siis tema poeg Tõnis Muusikus ostis siis Jüri järeltulijalt jah osa kohta Miina Kasemetsalt siis 5. detsembril 1913 selle Kukemetsa talu maad. Suitsusaun. Ja siis see oli niisugune, nagu suitsusaunad ikka on, üks auk, mis üles läks ja kerises tuli kõik see suits sisse. Ja siis selle ajal jäi Tõnis Muusikus haigeks, arvati ära nagu ja ta oli siis, mitu aastat oli siis, üle 10 aastat oli väikses vankres ja rehetoas. Ja suits tuli sisse kogu aja ja, aga siis, siis see semane, ehitati siis uus maja, tema abiks siis andame olla ja see semane, mis praegu siin on 23. aastal ja siis sündis mul 45. aastal poeg Ennu ja siis ma ei käinud ka kolosi tööl ühti, olin poisik kodus ja siis kui pois oli juba niisugune siis ma hakkasin ajutiselt käima tööl ja tegin seda, neid kirjasi kirjutasin neid tööpäivi ülesse. Siin olin esiks Kauri Arturil, sündinud on ta mudi. Sellel olin nagu arvepidajaks ja siis oli see kõputalus. Kolloos oli siis, sai ühendatud Valtu või Nurme ja Saksa küla. Oli üheks kolloosiks ja mina käisin siis arvestasin neid normi päivi. Mina läksin siis päris tööle, kui Tennu Teets oli kolosi esimeseks, tuli vaatama ja uurima, kuidas siin on tööjõuga, kas saaks ka. Jaan tegi sepatööd ja käis ikka põllutööl ka, aga tervis on nii hea, et ta on pidevalt seda põllutööd teinud. Saan mul ka raha ja ma midagi lillegi liiguteks. No, mina annan koolis tunde, kahes koolis kunstiõpetust. Ja omad lapsed käisid kunstikoolis ka. Liisimari lõpetas Valtu põhikoolisel aastal. Nüüd peaks linna tüdrukuks uuest aastast minema. Uuest kooli aastast. Aaret õpib Valtu koolis edasi.
Ja nüüd me oleme siin Mardi talus ja see on 1923 ehitatud, et mis siin enne seda oli? Kas oli vana maja? Ja mis pidi see vana maja oli samamoodi või? Sa ütlesid, et teist pidi oli maja ehitatud. See oli teist pidi jooks. Et seda pidi nagu? Nagu see ait on, jah. Omal ajal oli Mardi talu nimi Kabina, pärast Ene räägib võibolla, mis saadiks see muutus toimus. Aga sina oled, mis aastast sina siin elad? Kas sa seda mäletid, mis aastal sa tulid siia? Mina. Ja, mis aastal? Ma sündisin. Sina ikka sündisid ju siin? Ja, ma ja olid vahepeal, siia, õigus, sa olid vahepeal kaldal ära. 2,5 aastat olin kaldal. Ja, ja. Et sa ütle meil oma sünni aasta ka. 13. 13, jah. 93 on vanas. Jah, nüüd augustis. Esimesel augustis. Ja need elavad enne Raudsepal. Jah. Raudsepal olisid kelle kabini talungis siia. Martin Raudsepal sündis kasvas. See Mart, kelle nime järgi nüüd Mardi talu on, jah. Aga palju siis lapsi oli, kui sina olid noor? Palju sul õdesi vendasi oli? Minul? Ja. Venda ei ole olnud siin. Viis läkva. Viis õde? Õde. Ja. Üks oli ja 6 aastat ära. Palju sul omal lapsi on kokku? Mina tean, aga teised ei tea. Sama viis. Ja. Üks ja esimese mehega ja neli teise mehega. Kus kaugel lapsed on praegu? Ene elab siin, aga kus teised on? Ene elab Mati Kummas, Ülo Raplas ja Lembit on praegu selis. Linnas elab, selis on suvel on suvel. Ja millega sa kõige rohkem tööl olid? Sa olid ju põllu tööl ka siin. Eks ole, kui sa tööd tegid, siis sa olid kogu aeg siin samas ligidel põllu tööl. Jah, algi. Nime me muutsime 2005. Aasta kevade. Siin kui esimene talu selle koha peale ehitati, siis selle talu pere nimi oli Mart. Ja otsustasime nüüd selle talu nime muutagi Mardi taluks. Nüüd elab siin viis. Kutsu lapsed oma juurde? Ema nimi? Minu ema. See on abikasa, Aivi, Kristi ja siis Aivi. Ma käin Valtu põhikoolis, 4. Klassis. Ja mina muidu lõpetasin 4. Klassi ja varsti saan 11-aastaseks. Ja mina käin Vattu põhikoolis. Ma tahaksin suureks, ma suureks saan, siis ma tahaksin saada kas poemüüjaks või juuksuriks. Täpselt ei tea. Ma tahaksin saada õpetajaks või siis... Ei tea keel. Ja minu hobiks on ilu võimlemine. Ja koolitunnis mulle kõige rohkem kehaline kasvatus. Minu hobiks on ilu võimlemine. Ja siis kehaline kasvatus. Kas teile meeldib muidu maal elada või tahaksite linna minna tulevikus? Ei taha minna. Mina tahan maal. Mina tahan ka. Linnas ei ole nii palju nii hea elada, sellepärast, et autod sõidavad eeskõnis on magada. Mulgimaal Mõisakülas 1955. Aastal sündinud Kalvi Johanen on koolitarkust saanud Kädval ja Lelles. Ametit õppis ta Tihemetsa sovhoostehnikumis.
tehnikmehaanikuks. Pärast sõjaväge tuli tööle Valtusse, Valtu kolhoosi. Meie külasse jäi, kui abiellus 1990. aastal Enega. Praegu on tema igapäevatööks naabrimehe Pepiku kaupa abistamine talutöödes. Tere! Tere. Sa tunned ju saimat! Ma ei tunne. Ei kukkulda, sa me ikka läks sinna peale. Magda Matilde Eppa. Ja millal sa sündisid? 1909. aastal. Ma olen sündinud Järvakandi Tabeli. Tabeli kiviku juures on seal talu. Ja kui vana sa praegu oled? Kuus. Kui palju sul lapsi on? Neid on mitu. Kui tore. Üks istub mu kõrval. Ja... Heinu ei tuli. Heinu on järvatunud. Või seal, Paide surnu on. Heinu? Heinu on surnud. Ja keegi või mulle ütelnud. Tema sa käisid matusele, olid suremise juures. Olid. On meelest ära läinud. Sul on meelest läinud. Paletad. Kuidas sa siia Epale tulid? Lubiahjus. Ja ma tulin sedasi. Siia oli vaja... Mida? Ema, sa abiellusid. Kellega? Kere naiseks tuli? Ei. Kellega sa abiellusid? Mis su mehe nimi oli? Oli Eppa Arnold. Eppa Arnold, jah. Ja temaga sa tulid? Temaga ma tulin siis siia kanti. Jah. Ehitasid maja. Ehitasime siia maja. Siin käsime fabrikus tööl. Sa ei käinud fabrikus, ema sa käisid kolhoosis tööl. Fabrikus käisid sa Edapere. Siin kõrval on minu ema, Magda Matilde Eppa. Sündin 18. september 1909. Ta on sündunud Järvakandis Kabeli talus. Seal ta abiellus tuli ära Edapöresse. Seal käis ta tööl Järvakandi tehastes. Nüüd elas ta mitu aastat seal. Sõja ajal, peale sõda tulime siia, Valtusse, Nurme külle, Lubiahjule. Ja töötas põllutöölisena kuni pensioni jäämiseni, oli ta kolhoositööline. Lapsi on tal 3, 4, 5. Neid on üks jagu. Edasi veel. Ja siis on veel ta lapsi 5. Nii, mina olen siis oma ema tütar. Nimi on mul Helve Kulpek. Sündinud ma olen 1933 ka Järvakandis. Ja ma olin küllalt noor, ei olnudki vist aastane, kui me kolisime sealt ära Edapere. Seal ma olen elanud siis nii kaua, et ma lõpetasin seal 6 klassi. Ja siis tuli ema isa ära siia ja koos lastega, mina ja vend. Minus sai siis medõde. Ja sellel alal ma töötasin kuni 1900 ja 2000 aastani. Kuna ema vajas abi, siis ma pidin tööst loobuma ja olen siis aidanud oma ema. Ja niimoodi, ma elan Tallinnas, ma olen abielus, mul on 3 last, 2 tütart, 1 poeg.
lapsed mul siis õppisid. Üks siis on mul ajakirjanik siin, üks laps on pedagoog, tütar ja poeg on arhitekt, töötab Tallinnas arhitektina. Abikaasa on mul ka pensionil praegu, tema tegeleb mesilastega. Meil on siin isegi kuus taru mesilasi. Tal oli tehtud juba, kui ta minu juure sattus. Asso. See on seal kaenlas. Lumest koer. Jaa, lumest koer. Siis olgu kaenlas. Olgu kaenlas. No ja siis. Kas oli koera moodi ka või? No oli ikka, oli ikka, oli ikka. Miks ta siis koera moodi ei olnud? Kui ta oli koeraks tehtud, siis ta pidi see olema. Kas sind väga imestas, et tal oli kõik see jahikoeral on niisugune nukk siin peas, et see oli kõik välja töötatud? Sa rääkisid mulle. Oli nii? Oli küll. See armas vana inimene, siin on minu vana ema. Minu nimi on Kaire Kulpek. See on ema, Helve. Ja me veedame siin oma suveesi koos vana emaga. Mina olen sündinud muidu Tallinnas, aga kõik oma lapsepõlve suved olen ma siin vanaema ja vanaisa juures veetnud. Vanaisa enam ei ole, aga nüüd on vanaema ainult. Kunagi, kui ma olin väike laps, siis ma mõtlesin, et mina tulengi siia elama. Nüüd on läinud teistpidi, et olen Tallinnas. Mina olen Anna-Liisa Roosild ja mina olen siis lapse. See on minu vana-vanaema. No, mina elan muidu Kohilas, aga ma veedan samuti oma suvesi siin. Puhkan. Ma olen 16-aastane. Mulle see nii hirmsasti meeldis just see punane. Vanaisel oli tume sinisel. Jah, ja näed. Nüüd siin poolt külm ilmselt võttis ära need pungad. Või ta tuleb veel, ma ei tea. Aga näed, no, siin pool hakkas. Tuleb veel. Jah. Sellel ma nüüd lasen teha uue vedel, et ta ikka ilus ole. Minu nimi on Eleni, minu süles istub minu teda Liidia Karmeni, kõrval on poeg Allani ja abikaasa Uloni. Et Madise talu me ostsime nüüd kolm aastat tagasi, et sisse kolisime selle aasta veebruarikuus. Et põhimõtteliselt ennem seda elasime me minu ema juures, siit üks 25 km eemale Rapla ja Märjama poole. Vahel on nüüd väike oht nagu Kabala. Et, ja me oma elamist hakkasime otsima juba üks paar aastat tagasi. Et põhjustest võib-olla nii palju, et kuna meil on Kabalas oli ema peab talu ja kuna kõik inimesed käivad tööl, siis tundus, et see talupidamine nii-öelda paarkümmend kodulooma hobi korras on natuke raske pidada ja elu hakkas natuke jõu käima, lapsed ka väiksid. Ja otsustasime siis kuskil oma pesa teha. Ja isenest, ega me väga me nagu interneti pakkumises eelasime hästi tükk aega. Tegelikult see maja oli vist korduvalt müügis ja me ühe korra jõudsime siia ja jõudi seda vaatama. Ja aga siis ta võeti müügist maha. Nüüd kõndi uuesti müüki on. Ja ma ei tea, et kõigest nüüd vaadatud ja kas siin või seal vaadatud kohtadest oli see nagu ainuke selline, kus tekis nagu niisugune tunne, et võib-olla siia võiks midagi teha. Et isenes oli meil üks tingimus kindlasti, et lapsed peavad saa oma lasteaeda ja kooli, et nüüd ei saa väga kaugel olema, kuna mina ise olen väga-väga kaugel kogu aeg lasteaias ja koolist, aga nüüd pikalt sõitmisega on hästi jookse. Et just kõige positiivsema jälle jätnud. Ja lastele oleks piisavalt ruumi ringi müüdistada ja kindlasti ei ole me kumbki mehega mingid korteri inimesed. Meie jaoks ei ole see mitte kolimine tegelikult maale, vaid kolimine päris sest väga rastest maa seisundis natuke linnikumasse keskkonda. Välismaa teenitud rahaga, et
naise raha ka ja aina kokku hoidlik, et enamjaolt oli naiset ja minut siis välismaalt teenitud raha, et selles see maja ostetud. Aga igapäevaselt millega tegelete? Igapäevaselt nüüd tegelen puiduga uuesti jälle. Et vahepeal käisin Soomes veel uuesti tööl, seal tegelin aiandusega. Nüüd tegelen uuesti puiduga, mis ma rohkem tegelen. Maja seest on enamjaolt juba valmis, et aga plaanis on veel maja katusele värvida see puit osa ja siis maja seinad. Osad aknad ka veel ära vahetada. Kõrvaloonel on plaanis ka katust. Plaanime võib-olla sindel katust sinna kõrvaloone ära vahetada, et see etenud on seal nii läbi ja vana. Ja uus puukuur ehitada, mis on nii väike juge. Mina olen sündinud Madis saunas 1921. aastal 22. märtsil. Ja siia Sarapikule tulin mina, kui mina isa ehitas selle maja, olin 8-aastane. Ja sel aastal läksin Valtu kooli. Valtu koolist olin siis läksin leeri ja siis läksin Purilas, oli täienduskool, läksin Purilasse. Peale seda läksin, kui olin Purila lõpetanud, praktikale Pärnumaale Pistaojale. Vanasti nimetati karjaravitseja ja ma ei tea nüüd praeguse nimega, lihtsalt karja. Peal. Karja töötaja, ütleme niimoodi. Ja siis tutvusin Järvamaal Pälsoni sovoosis oma mehega, abiellusin ja on 3 last. Ja lapselapsi ja lapselapsi, 4 põlvkonda. Tulin siia tagasi elama isaema kodu. Päeval elan omaga. Kõige noorema tütre Maiega ja tema perekonnaga ja tema abikaasa Vane Kelder ja tema lapsed on siin perekonnas veel kõidaks. Sündisin Sarapikul 56. aastal tuulikuuses. Valtu koolis käisin, peale Valtu kooli läksin kohe tööle. Esimesel aastal siis käisin korra tehnikumis ja siis asusin uuesti tööle. Töötasin sanne pütjaamas vahepeal, siis täiendasin koolis ennast ja läksin tarbetühistusse. Siis tuli uus aeg, Eesti aeg, siis aktsiaseltsis AB töötasin. See sai likvideeritud ja nüüd olen siis, kui koduperenaine ma olen või 79. aastal, siis abiellusin sügisel. Kui saladus, siis saladus. Käis korras siin vett ei olnud, käis korras siin kaevu puurimas ja... Jäigi! Ja jäigi! Jäigi puurima! Jätte, millal siis abiellus sitten? 79. aastal. Lapsed sündsid 80. ja 82. aastal. Kaks poega. Lapse rohkem pole, kui pisikene neljajalgne. Ma olen Tallinnas sündinud, aga pärit tegelikult kuskilt Kesk-Eestist. Siberi aastat ajasid kõik asja segi. Peale Siberit enam vanadesse kohtadesse minna ei saanud. Ja nii siis ma jäin Keilasse geoloogiasse tööle.
töö kõrvalt siis ühesõnaga sai need kaevusid puuritud tol Vene ajal ja siia mõnas kuidagi moodi siis puurisid maie juurde. Ja nüüd oleme jah juba 27 aastat koos elamisse. Siin Sarapikul lapsed siin sündinud ja nüüd on oma firma on käin puurimas ikka mööda Eestimaad, Põhja-Eesti rohkem ja Põhja-Lääne-Eesti ja Kesk-Eesti. Lõuna-Eesti, need on liiga kauge otsad, ei käi, noh, Saaremaal käidud ka. Ja oma firma, Aija on minu juures tööl, üks poega minu juures tööl, nii et majandab ennast kenasti ära. Mõni päev noorem kui 2 aastat, kui küüditati 49. aasta 25. märtsil Siberisse. Ja täpselt 8 aastat, nii et märtsi 25. kuupäeval tuleme Eesti piirist jälle üle. Lagaevanduses olime Krasnojarski krais. Ja põhjus ei ole, mis põhjus oli, ikka poliitilised põhjused. Kui vanemad olid linna inimesed, teenistujad. Mingid seosed olid poliitikaga ja selle tagajärjel oligi. Olidki need eluaegne asumine ja ema oli mul loopis, oli laagrites, ei olnudki meiega, oli põhjas, vangilaagris. Ema oli tegelikult oli vähem, oli 7 aastat laagris, nii et me olime veel kauem. Peale Siberist tagasi tulekut läksin, no siis ma olin 10 aastat, siis läksin Eesti kooli, Venemaal see 3. klassi, jäi pooli 3. klass, siin sai Eesti kool. Algkool ära lõpetatud või põhikool, nagu ta oli tol ajal, ja siis põrutasin jälle Venemaale edasi. Tehnikumi õppima. See oli suunamisega, sest ma peale kooli läksin geoloogisse tööle ja seal sain suunamise ja suunamisega lõpetasin Venemaal. Geoloogise luuretehnikumi Lõuna-Venemaal. Ja kuna olin suunamisega siit saadetud, siis sain siia tagasi tööle ka geoloogisse. Seal ma siis olin kuskil pea 10 aastat koos selle tehnikuma geoloogias ja peale seda läksin energiasüsteemi. Tähendab, no, puur tööde peale. Sa ajastu maja ehitatud on? Mina olin 8-aastane, siis sai see maja valmis siia kolikin, noh. Aastane, siis... 85 võtta 8 maha. Ja. Siis peaks see matematika, tähendab 73. Peaks siis olema, joo. 8. Ja. Ei, 77. 77, jah. 77. Enne oli siin ka koha peal maja, eks ole? Kesi? Mingi maja oli siin enne ka, eks ole? Selline ei olnud, siin ei olnud mitte midagi. Nii isaga just pahandasin, tead, siin oli nii ohakanine põllumaks kõlbruta maa. Nüüd ma ei tea, muld on ise siia tuld. Ütlesin isale, miks pärast sa ehitasid selle maja. Ehitanud sinna, noh, tee äärde, et seal oleks ilus õue olnud ja pehme ja kõik. Sa ütles, sa laps oled nii rumal. See on põllumaaks kõlbmatu. Sellepärast ehitasime siia. See on ju kruusane. Siin on ju kruus ja see pinnas palju siin mulda on. Siin on ju mulda nii vähe. See kuusk on sellest ajast, kui maja ehitati. Ja kui ehitusmaterjali poisid vedasid, mul on mitu venda, isa luges iga hommiku, et vaadake poisid ette, mitte hobust ei seu selle kuuse külgi, et hobuna hammustab koore katki. Nii. Aga ta oli siis mu meeles nii jäme. Nii et ta tuleb 100-aastane. Thank you.
Rain Raudsepa. Olen sündinud 1970. aastal. Siia Valtu Nurmekülla Raudsepa tallu olen tulnud elama 1985. aastal. Õppinud olen Kehtna Tehnikumis aastal 1992 ja põllumajanduse mehaniseerimist. Seejärel olen töötanud ja aastal 2001-2005 olen õppinud EPAS ettevõtlusökonoomika. Hetkel töötan rootslaste pumbafirmas nimega ABS Pumps AS Tallinnas. Seal ma töötan alates aastast 2000 piirkonnamüügi juhina. Raudsepa talu praegune elumaja on ehitatud aastal 1929. Siin elasid minu tädi Helje Hindremäe ja Walter Hindremäe. Kuna neil täiskasvanud lapsi ei olnud, siis nemad pärandasid selle talukoha meile. Ja siia elama asusime aastal 1985. Mina olen Terje Raudsepa ja sündinud olen 1970. Ja sündinud olen Võrus, koolis käinud Viljandis, neljandas keskkoolis, lõpetanud siis keskkooli. Ja edasi tulin Kehtna Tehnikumi, lõpetasin kodumajandus eriala. Ja siis asusin tööle 1992. aastal Rapla Vesiroosi gümnaasiumisse, käsid õpetajaks. Töökõrvalt õpetasin Tallinna Pedagoogika Ülikooli kodumajanduse eriala. Tuttavaks saime me Rainiga ühes pulmas, Raini sõbra ja minu gruppi või pulmas siis. Ja Raudsepale tulin mina siis 92. aastast. Ja meil on hetkel kaks last. Marilis, kes on poole neljane, ja Martin, kes on poole seitsmene. Abiellusime 1998. aastal, Martin sündis 1999. aastal ja Marilis 2003. See on nüüd Valtu Nurmeküla plats. Oleme siin koos käinud juba kolhoosi ajal ka ja kutsume nüüd kabina platsiks. Vahepeal katsetasime teisi kohti Nurmardi Vainul ja Paemuru juures, aga jäime ikka omale kindlaks ja Kalvi ja Ene oli ikka nõus, et hakkame siin jälle koos käima. Et sel suvel saime natukene tee ääri korrastada veel. Kehtna valla lastelaager, töölaager, sain oma lapsed siia platsi ääre peale ja natuke on näha veel neid poolkuivanud unnikuid ja tee äär on nüüd lagedam. Ja Kalvi ja Rein jäisid tee äärest kuivanud puid maha võtmas, sellepärast on nüüd jälle järgmiseks lõkke tuleks suur unnik siin ootamas. Lipumast on meil ka selle möödunud talve aastavahetusel oli esimene kord, siis kui me siin lippu heiskasime. Et meil on kokku saamine siin igal uue aasta päeval 0015. Nüüd ma seisan umbes selle koha peal, kuhu tuleb siis külaplatsi silt. Et täna joonistin selle ühe suure puulaua peale ära. Läheme viime reede Elmuti kätte. Elmut on meil teised külasildid ka raiunud.
peitliga puu sisse ilusasti, nii et ta lubas selle sildi ka ära teha. Minu onu Helmut Reede ja ta on siiamaani teinud need külasildid hästi toredad välja raiunud meil. Et nüüd ma teen siis selle külaplatsi puu ka siia, mis sa arvad? Tule vaata ligemalt, kas sellest annab teha. Ma valisin sulle paksu puu, et kas sa sellest saad raiuda välja. Nii et jätaks selle randi ka niiviisi kõrgemaks ja tähtede vahelt teeks siis madalamaks, tähed jätaks kõrgemaks. Ei ole, see tähed ei ole nii kõrgeks, kui ta on. Ja siis need, aga siis vahekas ma teen siis tähe, ütlen 1 sentimeeter, ma teen tähe. Umbes, jah. Ja. Ega sa rohkem ikka vist ei saa. Ega rohkem pole mõtet, sentimeetrit tähed, siis on paras. Mina olen Reede Helmut. Sündinud 1922 Valtu vallas, Valtu Urmekülas, Uuesaunas. Ja seal käisin, seal tuli nii ära ja siis, kui see isa sai omal asundustalu maad, siis muidugi ehitati uus maja peale. Ja kui ma sain nii 8-7 aastat, siis kolisime juba ära Nõmmele. Nõmme oli laulu nimi. Nõmmele. Ja Nõmmel siis 1 aasta olin kodune ja siis 8-aastast läksin Valtu kooli. Käisin Valtu kooli ära ja oligi kõik siin asi. Kuna ma olin kutsealune, nagu seejääks öeldi, ja siis nende kutsealustel oli kohe esimene asi, meid võeti sõjaväkke. Mina läksin juba 3. juunil ära sõjaväkke. Ja sõjaväe kohaks sain Kaasani linna. Kaasani linnas, seal oli suur õppeplats. No üks 5 kilomeetrit või igat pidi oli seda maad, kui käia oli tead. Mis seal oli, kus see, seal oli tuhanded mehed, kus korraga õppust peal tegi. See asi, et otsiti niisugust nehi. No, eriala järgi hakati välja valima. Ja kes on elektrik, mina elektrist ei tean tuhkagi. Öeldi, puhsepaks, mina kohe läksin puhsepaks. No ja see mind tegelikult päästis ja suuvärgi pärast pandi mind, oli meil niisugust kaotust. Pataljoni ülem sai pihta, meie roodu ülem pandi pataljoni ülemaks, meie rühma ülem pandi roodu ülemaks, aga et mina jälle, kui me sõitsime, tema oli meil seal sees, mina ajasin temal niisugust tagurlikku juttu seal ja tema ütles, et vaat, nüüd on ka paras mees, sina hakkad nüüd rühma ülemaks. Ja niimoodi ma siis lukijal rühma ülemana, sen ma sain, aga kirja pandud seda kurjalt kuskil ühti. Ja, aga no ega ma ka rühma saatsin rünnakul ära, rünnakuli ja ise olen kõige viimane ükskord tundsin, et keegi andis mu matsaka pihta, kätteda näinud siin. Aga tuli see suur diviisi õppusõlid ja kus need suured vorksiinud ja asjad vahtisid, et avemid kitkisid kõrval, kui me karu kahuriga läksime üles näkke, lasti viia. Aga meie 6 mehega ei saanud kuskil kaugus 10 meetrit üles näge, seal see oligi nüüd. Siis tuli välja, et siis pandi rühm abiks. Rühm ei jäänud mäkke 5 kahurit ära. Ja niimoodi jäntisid seal ja oligi asjad lõpteat. Aga mina sain sellest ülekoormusest nii kasi, et minul tuli nahanäve põletike. Järgmine päev ma olin siit kõik kohta kuplus suured värvid põletikud taua peal. Ja mind pandigi sanitar roodu. Ja ma kuulama lahingutel aegas sai niimoodi haavatud seotud, et... Palju neid oli korras? Sa ütlesid korra, kui palju neid oli? 262 haavatud sidusim ühe soojaga ära 3 laua peal. Siis ja oli... ei saa ja noh, võtta ei lähegi. Ja siis oli leebaküpsetajad vaja. Ja kes hakkab leiba küpsetama? Ei, tema kõigi seal ütlen, et mis kohe tead, mul netses ära. Niuke asi on, et siis on niuke värk, lähed siit ärenest leiva astja, kus leiva teha, lähed sinna naabritalu, kus kõrvaltalus on see lauais, räägid lauaid ära, see annab sul nii suure porsu jahu välja, nii kui sa tahad. Tema, ma nägin vilgates ja ma küsin, kus on tüdruk. Läks sõtse poole, noh läks sõtse poole, sõtse, kus sõtse, mina tean, mis võrugus sõtse tähendab. No, aga pruutisi oli ju palju, mehed iga õhtu vajusid igaks, kus olid juba tuttavad tüdrukud käisid seal ja oi, me nii ruttu ei vaadanud üksteist. Ei,
Ei, aga see oli tükk aega. Mina, 20 see... meest oli suures toas, ega mina ei vaadanud ilmaski, kes nad seal on. See ei, tuli tonja. Aga ega see tuli nüüd ära. Vaata siis, kui ma neid koldi leiba tegin seal ja kankõn ja kõik mulle valmis ja ta ütleb mulle, see, tuu mulle ka puid. Ja. Nüüd see küll Ja sealt ma läksin kuukuuri, panin sülede täis, võtsin ära, tõin tuppa ja kusin panendad. Pipuks lahti tuuda taha tuppa ahju. Panen ahju juurde maha ja ta jääb mul üks imeliku näo kotsu vaatama. Mina võtsin sõrsi kohe ümber kaara kinni, mis nüüd ikka teeb tead. Ne oli pruutisi kui palju. Ja võtsin ümber kaara kinni. Ja suudlust tuli ka lupsti, see järgi oli ka siin. Ja ma pidin just see küla teis otsa tõndrikult mulle minema, aga jäigi minemata. Ja eks siis maks rõjavast lahti saama ja eks siis võtsime ükskord kätte, et eks siis abielum ära ja no pole midagi rääkis. Vallamajas on ta asjad korda ja ükskord siis vend pani obuse küla pealt, mutta see Pedro Vanker tõi veel siis kümmet, ma olin veel. Ja. See oli küll oma vedu vanker. See oma vedu vanker, mina tean, seda pani opus ette ja meid kahekesse taha peal. Ise ka mul üks pilt veel sellest särgi veel. Ja. No ütleme metsapooli. Ja siis ta on ikka pikk, et nii palju vastu. Täitsa metsapooli. Ja ei ole metsapooli. No ja kui see ütles, et see on nii kui suri pulmakleitud. Ei. Ja mis ma pidin tõlle see kingiks viima, kui ma läksin. Ja oligi kõik ja siis oli ka siin nii kaugel ja lõpuks siis sai ära käidud ja ära registreeritud ja tulin kodu ja käisin seda vahet, no kui ma käin, mul on kodu pean talu, mõte on seal ja siis ühel päeval kirjutasin ära, et kuled registreerimise asja ära ja tuled ära minu puli, mis sa siin kodu ema juures ikkagi oled. Ja niimoodi saigi tõest mõne. Jaa, las olla, aga kõik toast ta võtab, toast ta võtab. Oota, ma lähen korrasid. Siis tema tõi mind siia vaatama seda kodu, et kas sa üldse tahad tulla. Ja sobis? Jah, noh. Nurme talus, endisel Nõmmel, elab 1967. aastast otsapere. Vanaperemees Jüri töötas kulhoosi ajal brigadirina. Veel elavad seal tema abikaasa Õie, nende tütar Eve Kaunis, Ülo Paesüld ja lapsed Siim Kaunis, Valtukooli poiss ja 6-aastane Marta Kaunis. Oi, seda aega, mis ma mäletama hakkan, see oli ikka väga ilja vist juba. Niukest siin selle põlvõkstega ringi käimist, seda nagu ei mäletagi. Siis hakkan mäletama, kui kooliminek oli juba ja peale selle ja siis hakkasid need korhoosi tööd ja suveti. See tuli huvitavad asjad, vaata. Obused all oli veel siin, kohe obused ette, kohe sõnniku veoks, tead, meie olime obusajad. Sinu isa oli ju vahatõmbe alati seal põlvõpeal. Ja meie olime siis obusajad ja siis olid teatud pealetõstjad veel ja siis oli niimoodi, need olid toredad ajad, neid me ootasime kohe kogu aeg ja omikuva ära, kui ombivan ära võeti, siis olid nii solnud, et sõjad ja kõik, eks ole, nii ta oli. Aga see aeg oli ka tore aeg, eks ole. Ma ei tea, kui toreda meie vanematel oli, aga mida kõik oli, ega me kõhud tühjad ei olnud ja kõik olid ikka korras, eks ole, enam vähem. Nii, et tööd ju oli. Sündisid 43. Valtus käisid koolis, eks ole? Jah, 50. Läksin kooli. 57 lõpetasin seal, jah. Mis siis edasi?
edasi läksin, siis hakkasin kolhoosis tööle kõigepealt, eks ole, ja siis läksin vigale kutse kooli. Ja sealt tulin ära, siis olin jälle traktorist ja pärast läksin siis autojuhikursustele ja siis hakkasin autobaasis tööle. Seal oli 15 aastat isegi inimesest. Jah. Autobaasis. Jah, seal sai ju taksujuhina ja kallurina ja väravmehanikuna ja igasugu ametid peetud seal. Ja siis tuli see pööre, kui läksin Pärnusse. 20 aastat olin Pärnus bussijuht siis. No ja siis tuli tagasi siia. Siis hakkasin politsei bussijuhiks ja siis olin veel siin oma firmades väiksetes nagu praegu. Ja. No Eestiks ema elas ka ju siin veel. Jaa. Ema, noh, siis ema suveti oli ikka siin, aga ta oli siis juba seal. Pärnus oli ikka, talveks viisin ära. Talve oli ära, jah. Jah, talve oli ära ja noh, vana maja oli siis ja siin, noh, ei olnud see elamine, ei olnud päris nii enam. Maja oli elamiskõlblik, aga siis juba sai juba, noh, töökoha ka, jah. Vaata, ta nüüd sul kõrval ka keegi. Jaa, tubli näin. Just. Jah. Ennast kiitnust ma ei väsi. Jah, ja. Eks tema pärast saigi siia ruudud vakkutada. Minu nimi on Kari. Sündisin Võrus, Võru linnas. 1951. aastal, augustikuus. Ja tänu minule on ühtel vaba päev 20. august. See osis minu sünnipäevaga. Ja meelis pidada, jah. Ja siis pärast teisin Võrus koolis. Lõpetasin seal 8. klassi 66, siis läksin Tartu Medkooli. 70. aastal lõpetasin selle. Pärast olin Tartu maakonnas tööl, siis Põlva maakonnas Kanepis. Ja 83. aastast olen ma siin Raplamaal. Ma ei uskunud iial, et ma siia nii kauaks jään. Ei mõlematel läks esimene abielu nagu ta läks. Ja siis 12 aastat oleme tuttavad ja nüüd ka abielusse. Ja nüüd mul ongi siin talus olla ja seal talus tööd teha. No, paistab, et sul on niisugune looduse huvi küll. Ja käsi. Energiat on. Jah. Siis tuleb ka aede ja... Ma ei tea. See on hädasunnil. Paistab, et meeldib küll teha. Ei, mul ei ole selle vastu. Mul meeldiks rohkem selline iluaiandust. Aga no, teab nagu üht kui teist. Ja kuna kahel pool on vaja teha ja tööl on ka veel vaja käia, siis ei saa lubada endal selliseid asju, mis õudselt palju aega võtavad ja noh, pidevalt tahab kättmaases olla, et rohkem paned püsililli ja selliseid asju ja põõsaid ja mis vähem nagu hoolt vajavad. Mm-hmm. Olen aiglas, olen koolis tööl ja aiglas tuleb teha ka neid valveid, mis on, siis on seotud ka, et oled laupäeval ja pühapäeviti tööl ja siis jääb seda aega jääb nagu väheks. Et väga piineid asju kasvatada ja teha. Mm-hmm. No aga nüüd teil on siin niisugu tore varjualune. Jah. Mm-hmm. See seltsuvel sai siia muretsetud. Mm-hmm. Selle minu õe poeg tegi. Teda huvitab selline käsitöö ja kuidu asi. Ja kuna mul oli väike jumarik sünnipäev, siis sain ma pool kingituseks ja pool niimoodi. Ma mäletan, kui see maja oli pikk, eks ole. Siin keskel olid hobused, hallid ja vasakul, eks ole. Ja siis olid kahel pool väravad. Suured laiad väravad, eks ole. Ühes ja väravad. Tead, ma vankrin seda sisse sõita. Ja kui siis sulama hakkas, et mäe pead jooksis see vesi läbi nende väravad. Ja siin tõue ja siia raudsed põllu peale kõik. Ja see sõnnik isa ikka ütles, näe, kus rammule, et kõik raudsed kui põllu. Vana isa ma ei olnud näinud, eks ole. Ma suri enne ära. Aga vanaema, jah, tema on jäänud mulle ikka täitsa hinge. Ta oli küll pime inimene või täitsa ja käsitsi vahel ja ta eksis vahel ära ja ta mingit täppi nägi kuskil, eks ole, tead. Ta oskas ikka tagasi, kui eks ole ja kõik, aga tema oli üks ütlemata hea inimene. Ja nüüd läheb ilusti kõbinud edasi ja pensul käes ja mis sa enam tahad.
olen sündinud kasvanud Jõgevamaal. Ja seal on ka minu isatalu. Aga siia me sattusime töökoha kaudu, et naisega saime ühes töökohas kokku ja otsustasime Raplasse elama jääda. Kuna väga siin armas ja tore linn tundus, siis kuna lapsed sirgusid, siis pidime ka maja ostma siia kanti. Ja siis kuulutuse peale leidsime ka maja ja nii kui siia kohale tulime, kohe esimesest sinapilgust hakkas meeldima nii väga see koht, et ega eriti nagu mõelda ei olnudki vaja, et läksime koju ja helistasime tagasi omanikule, et seda maja me tahame ja nii me siia oleme sattunud. Ja siin me oleme nüüd elanud 20. maist. Ja selle aasta 20. maist õppinud olen ma agronoomiks põllumajandusülikoolis 2000. aastal ma seal lõpetasin ja kogu edasise ajal on siis agronoomina ja nüüd siis ka põllumajandusettevõtete juhatajana töötanud. Et hetkel siis töötan Kaiu LT juhatajana. Mina olen Helen. Lenno naine. Liisa ja Taavi ema. Mina olen sündinud ja kasvanud Tallinnas. Ja aga mind seob nagu Raplamaaga natukene rohkem, kuna mu isa ja ema on ka Raplamaalt pärit. Mina olen õppinud põllumajandusülikoolis, siis oli põllumajandusülikool, kui ma seal õppisin veterinaariat. Ja mindil ma töötan poole kohaga aktsiaseltsist Imele müügi, tähendab tegele müügitööga kliendihaldurina. Ja müüme siis loomadele ravimeid ja farmi tarvikuid. Kuna meil on peres 2-aastane Liisa ja 1-aastane Taavi, siis praegu kulub nagu palju nagu energiat nendega tegelema üheks. Teie olete nüüd meie küla kõige värskem pere. Kuidas siis meeldub? Mulle on väga positiivne, et meile eriti meeldis see, et siin peetakse selliseid ühiseid külaüritusi nagu Jaani tuli ja Vabariigi aastapäev ja et siis kõik rahvas tuleb kokku ja siis on selline ühtsem tunne või... Põhiliselt me tulime siia ikka nagu laste pärast ka, et nemad saavad siin ikka hoopis teistmoodi areneda ja vabalt liikuda ja et ei ole jälle seda, nagu ma enne mõtlesin, et need uksed kinni ja see neli seina ja et siin on nagu arenemisruumi palju rohkem ja avastamisruumi ja... Muidu elasid sinna mudid ja perekond. Kõige esimene pere, mis selle majapidemis nagu paika pani, oli Villem Mudi ja siis temal oli lapsi ja niimoodi. Aga muidu see, et siin, kas need Mudid lapsed siis on ja olid need, kes need sigased pidasid ja see pärast, et see naise poolt pidi olema see. Jah, tema oli tütar, Aita oli tütar, Aita elas sinu perega kõige viimaks, Mudi Leili oli... Siis see naine, kes siin kolhoosis töötas ja siin koha peal oli, siis oli, mäletan veel, Mudi Maalik, kutsuti Paemuru Maaliks, tema oli hästi jutukas, kiire jutuga. Tema oli minu vanaemaga sõbranna, vanaema elas seal Nõmmel, siit peaaegu paistab. Ja siis oli siin veel aasta on juba surnud ammu. Ja siis kui nagu seda laste kõrvalt hakkab seda aega nagu rohkem jääma, siis tegelikult siin tekib tahest ahmat, ma juba panin tähele. Et noh, enne me olen võtsin selle aiandusega kokku puutunud, aga juba vaatasin seal aianduse poes niimoodi, et need krookusi sibulad ja tulbi sibulad ja juba niimoodi hakkasid käima silmada. Et tegelikult vaata selle kohaga seoses tekib ikkagi see tõesti, nagu sa ütlesid, kui see aianduse hakkab välja lööma, ei hakkaski välja lööma. See on meeles jah, et sa ei räägi. Laste kasvatan ju kõrval. Kas on ka muid hobisi? No me oleme siin katsunud käia igal talvel ikka korra suusatamas ka, et kuna minul nagu suvel nagu nii aega ei ole olnud viimased 4 aastat puhata, siis katsume nagu talvelgi natukene ütleme nii rihma lõvaks lasta, et ega muidu nagu aega ei ole, aga ega viimased
Helen pole kaks aastat saanud käia muidugi. Mina käin siis lastega ujumas ja minu hobid on lastehobid. Lastega ujumas, lastega mängu koolis. Laste hobid on nagu minu hobid nende järgi. Ja nagu paljud ütlesid, et kui maja ostate, siis te olete nüüd maja orjad, et ega teil ei jäägi milleks kui muuks aega. Aga tegelikult me ei ole. Meie ei ole. Me just püüame meelega mitte olla. Me laseme kõigil minna nii nagu läheb. Vaata, et, vaata seal, hakkab päeva kukkuma. Seal me üldse ei niitnud, sellepärast, et seal kasvasid need metsmaasikad ka. Ühtegi korda ei niitnud seal. Ja, see, ja midagi hullu. Ei ole niimoodi naabrid ka, kes, kelle muruga niimoodi seda murupikust. Jaha, et kui ühel läheb nagu tasakaalust välja, et sellest nagu probleemi ei ole siin enneks. Sellepärast me siia nagu metsa ka vahel oleme nagu lasnud kasvada. Et, muidu naabrimees siit kogu aeg mõõdab võibolla minu murupikust, siis ta ei saa. Ja siis see naabrinaine rääkis, et kes siin enne elasid, et siis sellel mehel olid nagu küla kõige, ei täytub, et ta pole kunagi nii sirgeid kartulivagusid näinud kui sellel mehel, kes siin elas. Et temal oli veel niimoodi on, et ta tegi selle traktoriga need vaud ära ja siis tegi selle labidega veel sirgemaks need vagusid. Et siukene mees oli see, kes siin elas ja kes selle maja ehitas. No selle, just selle uuema osa. Puuriidad pidid olema kõik joon lauaga paika pandud. No, et meie räägime siin nendest vanadest elanikest, kes peaks siin filmis praegu olema meie asemel. Räägime nagu sellest nagu, no, teist külajuttude põhjal tegelikult, aga Pätu on, kes tegelikult kõike seda peaks teadma. Et tema on kahju. Tema on nagu siin põlis elanik, tema oli ju nende vanade omanik. Tema oli jah sellest ajast. Et tegelikult oleks Pätu nagu selle filmi peategelane peaks olema. Meil oli nagu hea meel, et see Pätu siin oli sellepärast just ka, et ta oli nagu hästi hea laste sõber, et alguses oligi, et ta nagu lastega sai ta nagu kohe sõbraks, et kui Taavi seal liivakastis mängis, siis ta istus kogu aeg nagu Taavi kõrval ja kui meie nagu või noh, midagi see Taavi seal nagu kukkus või hakkas natuke nutma, siis ta juba nagu muutus rahutuks ja andis märku ja et ta on hästi hea laste sõber. Ja tänu Raplama omavalitsuste omaalgatuse programmi toetusele ja tänu mitmetele inimestele, Indrek Kulpek, Vane Kelder, Rein Lepik ja Sma Joones oleme saanud siis kätte sellise mälestustahvli ja püüdsime nii teha, et see üks mälestustahvel nagu tähendaks natukene rohkem veel kui see sündmus, et panime siia selle lähiümbruse kaardi. Taastasime Matsi talu hoonete esialgse 1905. aasta eelse paigutuse järgi siis ka selle hoonete vaate. Siin on nüüd paar fotot, mis kujutavad selle sündmuse eellugu. Ja mina omalt poolt tänan kõiki kohale tulnuid ja paneme võibolla mõne küünla siia veel põlema pärast poole. Aga alguses, kuna kõik inimesed ei tea, milles siis lugu oli, püüame taastada natukene seda sündmuste käiku.
Jõulu esimese püha õhtul kogunes Matsi talusse grupp noori tantsima ja mängima. Olin seal selle ajal 14-aastane karjablika. Noor peremees ja perenaine olid läinud järvakanti külla. Meie peremees oli pärit Mulgimalt ja ka järvakandis oli mulke. Seepärast nad käisid läbi pühade ajal. Tüdrukud olid veel tantsu õhtul meie oma talu teenija Leena, Tuil, naabertalu teenija Liisa Risle ja Keavast õde ja vents Sellenbergid. Umbes kella 11 paik oli kambris seisus järgmine. Kõik istusid ja mängisid pandimängu. Laurimann Mart istus taga kambri ukse juures asuva pliidi lööri ääres ja laulis ise. Kauem raudu me kanda ei taha, mis on mul nii selgelt meeles. Samal endil tuli tuppa sõjaväe mundrites mehed ja küsid, kas Laurimann on siin. Meie tüdrukud kohkusime kõigepealt ja pagesime taga kambri uksele. Laurimann Mart läks meie selja taha. Toas olijad vastasid, et Mart ei ole toas. Äkki Mart laskis üle minu ja Tull Leena õlgade ette tuppa revolvrist ja tabas selga Velt Veeblit, kes oli sel momentil taga kambri ukse vahel. Nüüd algas metsik laskmine soldatite poolt kambris olijate peale. Tüdrukud pugesid kõik taha tuppa ja safri varjule, kuhu tagant toast uks läks. Geolein Kristof oli ka tagatoas. Ta tõmbas akna puruks ja hüppas välja. Hakkasin ka välja jooksma. Komistasin pikale oleva Mardi otsa. Kukkusin. Tõusin üles ja hüppasin samuti aknast välja. Hoidsin ennast maja seinavarju. Soldateid oli ümber ringi. Geolein ütles mulle veel, et tule siia, nad lasevad muidu mõlemad maha. Ta oli ka seinavarjus. Nägin, üks soldat lõi teda täägiga. Geolein tõstis käed üles ja ütles, ma ei ole midagi teinud. Selle peale lõi soldat teist korda. Geolein hakkas jooksma naabritalu poole. Kukkus maha, kus talle veel täägika löödi. Mina seda nähes panin hullumeelselt jooksma. Otse üle välja kabina talu poole. Mind aga keegi ei puutunud. Pärisesin kuni hommikuni kabid nädalus. Varahommikul tuli ema mind otsima. Ta elas Kaarepere külas. Olles kuulnud, et mina olle ka surma saanud, olid nad mind otsinud ümberringi. Aga siis tuli ta jälgede järgi, mille peale leidiski minu kabinetalus, kus ma olin ilusti elus. Me olime väga rõõmsad. Hiljem Valtu mõisa rahvas rääkis, et soldat öelnud, et üks plika jooksis välja, oleks valgem olnud, oleks selle kaht maha lasnud. Minu õnn, et nii pime oli, tulime emaga Matsi tallu tagasi. Teisel jõulupühal, hommikul, umbes kella 10 ajal. Pilt oli õudne, kamber oli kõik verd täis. Surnud olid kõik ära viidud, ainult räpsep Martinson oli veel seal. See oli endale öösel surmaevus terve hobuse joogi toobi vett pähe valand. Surma olid saanud peale Laurimann Mardi, kes ise ennast tappis veel Jaan Reede 15 aastat vana, Kiolein Kristop 18 aastat vana, kes väljas tääkidega surnuks löödi, Kiolein Eduard 20 aastat vana, need kolm olid Nurmeküla poisid. Siis Sellenberg Hans Keavast 19 aastat vana, Martinson Juhan 25 aastane Rätsep Järvakandist. Istusin kõik teise püha hommikul laua ääres. Tüdruk Leena Tuil, Jaan, Lepik ema, kes oli haige ja mina. Voodi ääres istus mõttes peremehe vend Mihkel Lepik. Siis tuli istus salk tagasi, kes öösel lubanud kõik maha põletada. Üks mõisnikutest ohvitser küsis selges eesti keeles. Mis surnute nimed on? Saanud Mihkli käest need teada, hakkas Mihkliga koos kogu aeg õue ja hoonete vahel käima.
aeti kokku kõik ümbruskonna talupojad ja anti aega 1 tund kraami väljakandmiseks. Loomad lasti kõik lahti ja aeti põllu peale laiali, kust naabri rahvas nad kinni püüdis ja oma lautadesse viis. Peremehe vana ema, kes oli pimedana tagatoas voodis, kanti koos voodiga keset tõue. Ähmiga ei osanud keegi midagi välja kanda. Mihkel Lepik lükkas aidast õue peale lihatünni, kus sees oli umbes 10 puuda liha, mis oli värskelt soolatud. Mina jooksin aita masinate juurde ja haarasin sealt masinarihma kaanasse. Üks soldat rebis selle minu käest ära, viskas rihma majasse, mille räästasse oli juba tuli pandud. Mõni naabri inimene kambrikapist oli mõned riidesemed toonud. Ka need võeti ära ja visati tagasi tulle. Mul hakkas sellest kõigest kahju. Hakkasin nutma ning jooksin ema juurde koju, kes elas Kaerepere külas Valtu koolimaja lähedal Äpari talus. Kaua aastaid ei saanud rahulikult öösi magada. Ikka ilmusid silmade ette tapetud noormehed ja tules lõõma velumaja ning seal juures soldatid paljaste tääkidega. Tõepoolest on mõneti kummaline, et sündmused, kui nad toimuvad, ei muutu ajalooks mitte kohe, vaid see nõuab mõne aja möödumist. Tavaliselt on selleks vajalik aeg just nii pikk, et jõuaks kaduda kõik inimesed, kes on sündmuse otsesed osalised, või pealt nägijad olnud. Olles ise siin kandis sel ajal, kui nendest sündmustest oli möödunud palju vähem aega, 40 aastat ja 50 aastat, ja kui meie ümber ja meie hulgas kõndisid alles inimesed, kes oleks võinud vahetult nendest oma silmaga nähtud rääkida ja teada, sel ajal peame ütlema, meie ei teadnud nendest asjadest midagi. Meile ei räägitud nendest midagi. Võib-olla oli veel palju lähemad sündmused tähtsamad ja surusid neid tasaplaanile. Võib-olla oli see nii ja kindlasti oli see nii. Kuid kui nendest hakati juba ka tolle ajal mõned ajad hiljem rääkima, siis asjade käsitlemiseks olid normid valmis ja need sündmused ei kippunud ega tahtnud mahtuda nendesse tehtud raamidesse, mis olid valdavalt mustvalged ja nõudsid asju nii vaadelda või täpsemalt punavalged. Ja kui mõned asjad väga hästi sellesse sobisid, nagu mõisade põletamine inimeste poolt, kes olid vihale aetud mõisnike vastu, siis kasakate mõõgad ja täägid rahvas taga ajamas ja relvitud ja süütud inimesi tapmas, need asjad ei mahtunud sellesse plaani. Kui mõelda, mis on möödunud 100 aasta jooksul juhtunud ja mis on nüüd teistmoodi. Kindlasti on muutunud ühtaegu väga palju, aga teistkaudu ka üldse mitte midagi. Meil on olemas nüüd oma riik,
Me võime rääkida nii kodus kui ametiasutustes kui koolis oma keeles, mis tol ajal ei olnud nii. Meil on ühesõnaga käes palju rohkem kui 1905. aastal mõned eesrindlikumad inimesed, kes rahvast püüdsid kaasa tõmmata reformide nõudlemisele, kui need unistada ja soovida oskasid. Kuid teisest kandist on impeerium, kes tol ajal relvajõul hoidis rahvaid oma võimu all, kestnud kõik need 100 aastat ja seda tegevust jätkanud. See siin on meie ajalugu. Ma ütlesin, et omal ajal meile ei räägitud ja me ei teadnud nendest asjadest midagi. Tõsi, kooli viidi vaatama aruldasi sündmusi. Näiteks lapsed võeti kaasa ja näidati, et jahimehed on metsast aruldase suure ilvese tabanud. Meid viidi Kehtna mõisa Valtu koolist vaatama, et seal katselapil kasvab arneva peaga nisu, mis on ka ime. Aga siia ei osanud meid keegi tuua. Aga siin meie jalgadal rohukamaral on see meie ajalugu. Ja meie ajalugu ongi meie perede ajalugu, meie talude ajalugu. Ja eelkõige noored tuleks tuua selle ajaloo juurde ennem kõike. Ennem kui nende hakatakse rääkima vaaraodest või Napoleoni sõjakäikudest. On öeldud, et kui rahvas unustab oma mineviku, siis jätab ta võimaluse seda mineviku uuesti läbi elada. Tuurin just seda Nurme ja saunakülla ajalugu ja kummat. Ja jõudsin välja, et selle tapetud Jaan Reede vanaema on kunagi minu esiema ka olnud. Kuigi nüüd Jaan Reede on teisest abielust. Aga jõudsin ka sinna välja. Et oli Leenu Sommer, kelle tütar oli Anne ja kes abielus Reedega. Ja sealt siis sündis Jaan Reede. Kuigi nüüd sellel Jaan Reedel oli ka teine naine, kelle lapsed täna nüüd siia. Väga tore, kui on inimene, keda jälle sündmus isiklikult puudutab. Aga sellest ma sain tõesti, siis alles esimest korda teada, kui nüüd lehes oli. Kuna nüüd alles esimest aastat nagu tahaks täpselt teada ka sellest asjast saada. Kui keda huvitab, et on olemas internetis, Eesti ajaloarhiiv on pannud välja sellise programmi nagu Saaga. Olen pärit Pilli talust, üsna lähedalt. Ja minu vanavanaisa oli Jüri Tiitu. Või tähendab vanaonu, vanaisa vend, mis siin surma sai. Siin viibib ka Jüri Loide, kelle ema neljupäevne nimi oli samuti Tiitu. Ka lähedalt sugulane. Nüüd oleks tore aeg küsida täpsustuseks, et Järvakandi on tegelikult lai mõiste, siin on nüüd pandud, et Järvakandist. Ühes kohas oli midagi mainitud Soaluste külast, et kes seal... Pilli talu on siin talvad kumma kõrval Soaluste külast nurgas. Aga Pärtels on pärit Iinurme külast, see on nüüd Põlma külje all. Seal elab praegu Satsi selles talus. Kui nüüd Rapla poolt sõita, siis üle Raikküla piiri esimene maja. Peaks pärast võtma neid andmeid veel, et... Tema oli selle talu peremes ja Jüri Tiitum oli tegelikult Lanski talu peremes. Nemad tulid ka Mulgimaalt ja ostsid ära korraga kaks talu, Pilli ja Lanski. Ja muidugi teiselt poolt jälle selle talu perepoeg Lepik Mihkel oli minu kasumanaisa. Tuleks põhjalikumalt uurida kohalike kangelasi
näiteks Gustav Joller, kes oli siis sotsiaaldemokraatide kohalik juht ja kes siis hukati oma veendumuste pärast. Ma olin 14 aastane poiss, mis ma olin. Meil tuli üks jalgrattega mees sõitis õue. Ja pärib, et kas siin on selle nimeline inimene. Noh, minu isag siis. Mina ütlesin, jah, on küll tead, isa on toas. Ja ma ütlesin, lähme tuppa, isa on toas. Läksin tuppa, siis istus laua äärde. Ja temal oli suur klade oli ees ja küsimus teha. Siis nad hakkas kirjutama, et istus üks paar tundi meil laua ääres ja kirjutas. Ja sellest tuli siis lõpuks välja see 1905. aasta verepulm Eestis, mis kajastas seda matsi sündmusi. Aga tema päris nii palju neid ära sealt, aga ega nii vähemalt pandi kirja. Ja isa ütles seda, et kui tema oli, vaata seal, kus põhupallid või seal on, tema saun oli seal see Madise talu tee otsa kohast tuli jala vile tee ja seal oli üks väike saun. Kutsuti teda Madise saunaks, aga tema, noh, kuidas esivanemad on pärit siit. Ma ei tule praegu tõest meelde, siit kõrval, kõrval külast kuskilt. Ja tema isa oli siis niisugune asi, ja see oli Eomel. Tema vanemad elasid Eomel ja Eomel oli niisugune asi, et mingisugune katku aeg või mis asi oli. Ja tema nemad vanemad surid maha ja temal jäi järgi ainult noh, minu vanaisa, ütleme selle Indrekul. Ja jäid siis kolm vende ja üks õde järgi. Ja need anti siis kasulastes. Kaks poissi läksid, anti kumma külasse ja kaks tükkada. Siin Madisel oli olnud Teres üks tütar ja siis oli antud valla poolt kasulasteks. Ja vald kasvatas need üles, aga isa ütles, et Madise talused lapsi väga halvasti tiedeti üleval, sest et tema isa oli jäänud viis jalga ja kaks tollirik. Arvesti on nii, me olen siit karsalt. Ja siis oli juba asi veel pärast, kui tema juhtus see, et ja see aeg, kui see vene soldati mõõt, oli viis jalga ja kaks tolli. Ja tema oli siis kõige noorem laps nendest. Ja tema oleks pidanud vene sõjaväkki minema ja see teenimise aeg oli 25 aastat. Aga tema oli siis nii palju treeninud ära, et kui komisjon oli viis jalga, ühe tolli oli saanud tema pikaks. Ja ühe tolli pärast jäeti vene sõjaväkke võtmata. Tädi Maiel, et vorstid olgu laua peal kohe. Ei löödi, kartuli valitsemine, eks ole? Ei oli valitsemine. Mõtla raisi ongi tundis. Kuskil jah, sõnna ajal. Ma panas, siit oli läks nüüd kuule. Kahe aastat ja tagasi tuli. Kümme. Saan ma ikka ringi laskunud. Üks, kaks, kõik. Ei, üks. Nii valitsemine. Nii valitsemine. Veel ühe. Kõrv on seal selles toas. Tiivi, kartulat palun ringi lasta. Ma ei pahtu, mis valet. Kõrvitsa talas, poola moos, muide. Näe, poola moos, kõige võtsam asi. Anna seal on toon. Ma panen siit koos. Panna poola moos. Ravikuma. Etse kattine. Ootame sealt ise. Ja laud on ilusasti kaetud, et head jõuluohtud siis ja mälestame veel kord neid inimesi, kelle nimed seal mälestustahvli peal on. Lapsed,
Ja täname pererahvast, mis meid siin kenasti vastu võitis. Ja meie täname teid, et tulite vähemalt koht, kus inimesed saad omavahel ilusti koos olla. Ja. Tähtsa isegi pärast Elmuti ja Rosildaga ja selle saime kuidagi koos. Ja me tuleme tagasi. Saab ka tervitada. No tervist. Keda sa personaalselt? Ei mitte midagi personaalselt, jõuluval. Jõulud jõudnud jälle iga majasse. Magust armu on nad toonud ristirahva kodusse. Ööl, mill ilmus arm ja tõde imelikul hiilgusel, unustataks vaev ja mure jõunu küünla valgusel. Ühe talumaja aknad tule valgel säravad, lumise ja mängu, laulmise ja mängu hääled kaugele siit kostavad. Naabri neiud noored mehed kogunud sinna hulgana, püha jõuluööd nad saatvad mööda tantsu lauluga. Akna kõrval voodi najal seisab noormees tõsine, vaatab teiste rõõmu peale imestades vaiksest. Näeb, kui teised täiel rinnal maitsvad tantsu magusat ja siis vaatab akna poole, ilm on õues pime must. Korraga ta tunneb rinnus, piste hakan torkama. Sala hirm ta linge rõhub, ta ei tea sel põhjuseid. Ainult see, et südatalvel eha kestis koiduni, seda ka ja rõõmsel tujul vaatasin ju minagi. Eks me noored naeratavad, kuna vanad vanemad kohkudes käed risti panid, kui nad kurja nägivad. Tegelikult see kaks viimast salmi on niisugused huvitavad salmid. Et ta on nagu peite kujul kirjeldanud minu meelest seal neid sündmusi, et näiteks seda mõisade põletamist. Minu meelest see salm, et ainult see, et südatalvel eha kestis koiduni. See on nagu niisugune piltlik kujutus, et öösel olid need tulekahjude kumad. Seda ka ja rõõmsal tujul vaatasin ju minagi, et noh, ta ei olnud sellega nagu seotud otse, aga ta nagu noh, vaatas veel, et noh, päris tore teine kord, et valgus on. Eks me noores üksi ja noores puhtes talukaadris ei... Kes see on siin, noh? Kes on seal? Aga laseme jõuluvana sisse, ma loen siis jõuluvana. Ma olen seda jõuluvana, me ei vaata mul keegi. Kus ta on? Kus ta räägis? No tere õhtust ka! Kas siin majas häid lapsi ka on? On, kõik on hea. On? On, jah. Ma tulen õues, kui valge tuli ja kui silmad pangen, see tuli natuke vaiksemaks. Ei saa panna. Ma kohe ei saa, siis. Tees natuke sul. Siin jõulu kuusk valgust. Ma istun siia, jalad on väsid ka. Ja... Vaata, meil ongi siin luuletuse lugemine pooles. Et sa jõuluvana natuke kuule ka see luuletuse viimast otsa. See on niimoodi edasi loen praegu ära selle. Suures puhtas talukambris ehitakse jõulupuud. Püha vaikne öö, nii laulvad selle juures laste suud. See on juba see lugu, mis Kioleinast räägib. Väike õhk, poh peaks vennad varsti koju tulema. Ema, kas siis kohe lubad küünlad panna põlema? Jah, mu lapsuke siis kohe vastab ema hellasti. Tõstab poisikese sülle, silitab ta lokkisi. Silitab ta õitsvalt nägu, väiksid punapõskesi. Vaatab siis ka teiste peale ja siis mõtleb uhkesti. Poegi hulk ja kõik kui küünlad, kenad, prisked, saledad. Kõigil suured armsud silmad armsast isast päritud. On küll vahel vallatumad, tihti teevad kelmust ka. Täna õhtulgi nad ära läksid ilma loata. Aga see on noorus nali, vanadusta kaotab. Küllab elu kare veski, kuuma verd ka jahutab. No kas on nüüd salmid ka lastel selged? Jaa! Ahaa! Ilus!
Aga kui selged on, siis teekord teeme nii, et ma panen need pakid siin maha, igaüks on pend oma, et ei hakkagi mul ütlema, või mis? No hakkame siis pihta. Või kuidas? Kristi, kas siuke laps on meil? Ei, praegu tuleb pärast. Aga mis ma siin võtan, kõik tulevad pärast? Üüa. Äkki on mõni kohal. Jõuluvana tunneb kõiki lapsi. Ei tea. Marianne! Marianne on ka ära, eks ole? Ma ütlen. Küll on lugu. Ma tulen järgmine kohal. Vaata, äkki mõni ikka on siin. Ei lupivad veel salmi. Aaret! Tuisant teel jõuluvana ilmus siia BMW. Vaatas taga aknast jõulupuud, ise sõitis vastu puud. See jõuluvana ei saa ju pakki andada. Hermo! Hermo, kus sa oled? Mine nüüd tädi lihtsalt. Ära kaas, vaata, kus sulle aastas. Mine jõulgelt kus. Mida laulate ka meile? Võtta, tema on pisi ära, sina sain minut küsi. Leida Maria! Kas siuke laps on? Jah, olen kui. Aga ma ei ole saa kogeda, sest ma olen nii armetud. No me kuuleme kohakas. Sõitsid saanid, sõitsid reed, mööda pikka talve teed. Helisesid aisa kellad, aisal jõulu kellad hellad. Tubli! Ros, Silda. Jõulukuu on ilus kuu. Jõulukuusk. Ilus kuu. On ilus. Ja ilus mees on jõulumees. Silda, Laurile, seda, mida te oskate, olete valmistunud ette. Ei, eks eluaeg on valitsud küll, aga need on kõik ära ununenud ka. Aga uued? Uued on niisugused, mida internetist on võetud ja need ei tohi siin rääkida. Aha. Ja on tõsi, jah. Väga ilusad salmid tulevad sealt. Aha. Aga jah, need on nii. Mis viisakad või? No, ebaviisakad vahest. No mis ma räägin, mul on kõik meeles ära läinud. Aga laulame siis! Andes see mulle minu vanuduse pärast, eks ole? Jaa, nõus, aga laulame äkki! Laulame nii koos siis! Seda siipe molli või? Koobe molli. No ma ei oska seda seletada. Jälle jama. Ei, ta ütleb sõna ette, sõnaga me jälle. Aga kas sa jäitele kord? Ei, ma parem ütlen ühe vanaaegse salmemi samm on veel. Sõitsid saanid, sõitsid reed, mööda pikka talve teed. Helisesid kellad hellad. Helisesid aisa kellad, aisal jõulu, taadi jõulu, kellad hellad. Martin! Oma teeni, isa räägi pärast. Ei, tuleb, pois Martin. Lapsed nüüd ei kuule. Väga pikud närakad, panid keldris kärakad. Salaviina ära jõid, lastekommid peale sõid. Jõuluvana puges põhku, peeretise lendas õhku. Aga lapsed, mis te närakad? See on ju kurb lugu! Mis siin kirjutud on? Tagupidi. Tagupidi, aga edasi? See ma mõltan. Helmut. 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 Ma kuulen. Jõuluvana täitsa punt, sõnda teab, kus õlle punt, see oma sammut sõnna peab, nina täitsa peab. Kati. Oh, sa õnnista, oh, sa rõõmusta, püha kallis jõuluaeg. Ilm oli hukas, ristus on sünn,
kantid. Eesti rahvas, Eesti rõõmusta. No tore, tubli oled. Tarvi! Näita! Tarvi! Kas sina oled Tarvi? Olen! Kasem ise kinga paela, panen ise solli kaela. Sõrm läheb sõpsti sõrmikuse, kõrv läheb kõpsti kõrvikuse. Selle järel op, omusel ja sõp, ning et oleks valmis töö, kinni ahke või üle vee. Kus sul nii ilus salm meelde jäi kohe? Oli raske ka õppida? Oli raske. Kes siin aitas? Emme. Emme aitas. Kas emmele ka annad natuke või? Või annad või annad? Issile. Issile ka aitas. Liidia Karme. Liidia Karme. Meil on õpetud kardama. Emme loeb ise luuletuse. Tegu on loomaarsti jõulusooviga. Sooja kindaid, sokke häid, vähem varusid koerapäid. Rohkel heldekäelisi kliente, rahakooti, kroone, sente. Auto läbi veaks, et rõmeks, patsient ei maha sureks. Õnnestuks mul sünniabi, sirgu sõrg ja korda kabi. Elus püsiks lähim majand, õnne toogu jookseb sajand. Ja sa tuled, võtad vastu pakki. No, teeme tõre ka. Teeme tõre. Ega sa ei karda ju mind. Eko. Või kardad? Ei karda. Ei karda. Tubli on. Elis! Minu isa ütles nii. See, kes jõnni oru ajab, see, kes kisakiri kaeb, see jääb pisikeseks. Liitakse ka kasva iial pikaks. Aha. Aga kui pikaks sina kasvada tahad? Ma ei tea. Ei tea. Aga näita umbes. Muidu, tubli vaid. Nii, siin on siis nii palju kui... Kis see on? Ketlin. Loe. Ketlin. Ketlin. Kes see on? Sina oled kõige? Jaa. No. Kunne kaunis kinkel on mu jõulusalmis, selle tulta vinkel ainus tegi valmis. Veel on õbepähkli, mina tegin väga pikkudega koos korjasin. Nii kena laul, kas sa käid koolis ka juba? Jaa, esimeses klassis. Esimeses klassis? Ja B. B sõel. Kas on raske ka? On raske. Võtab kohe igi otsa ette. Aga sa saad ikka selle. No tore, ole tubli.